warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to Andi Mayoko Channel. Kali ini saya mau mancing belut, cuman keadaannya lagi hujan. Saya lagi ditemenin sama teman-teman nih, teman-teman satu desa, asik. Saya ditemenin sama Kang Angga. Kang Angga. Ada juga Kang Yogi. Kang Yogi, coba Kang Yogi. Oke. Ada Kang Oleh. Siu dulu dong Kang Oleh. Aduh. Turi. Hey. Ayo siu dulu, ada Kang Boa juga ya, ada Kang Turi. Oke, teman-teman. Karena hujan jadi kita istirahat dulu di warung ya. Sambil minum-minum kopi, minum-minum ya, minuman inilah dingin ya. Oke, buat teman-teman tetap stay tune terus ya di Andi Mayoko Channel. Oke, lanjut video next show. Sama Kang Oleh nih, Kang Oleh ada tarikannya. Kang Oleh coba ada, lubangnya coba. Widih, lubang cantik banget Kang Oleh. Ayah, keluar Kang Oleh. Angkat Kang Oleh. Asik ya. Performa mandau Kang Oleh. Mantap Kang Oleh. Mantap. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Widih, mantul. Sip. Oke, coba performa dulu dong Kang Oleh. Performa. Oke. Wah, lumayan guys teman-teman. Oke. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Oke. Oke teman-teman, Ayah Angga dapat sanggutan. Ya, sanggutan lumayan juga tuh. Lubangnya agak bagus teman-teman. Ini lubangnya. Oke, eksekusi aja Ayah Angga. Lanjut. Iya, bismillahirrahmanirrahim. Terus. Iya Ayah Angga, terus. Ayah Angga terus, Ayah Angga jadi, ini mah jadi, Ayah Angga harus jadi. Iya. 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 Oke, Ayah Angga udah dapat sanggutan. Tadi turis Ayah dapat sanggutan, saya belum teman-teman. Oke, jangan lupa like, comment, and subscribe teman-teman. Saya lagi temen sama Kang Arul di sini. Ada tarikan Kang Arul ya. Oke teman-teman. Sepertinya agak lumayan gede nih, agak lumayan tarikannya teman-teman. Iya, oke teman-teman, itu dia lubangnya. Kencang banget teman-teman. Narik Kang Arul. Narik. Oke Kang Arul, tahan Kang Arul, tahan. Iya, sip. Mau eksekusi Kang Arul? Sikat aja Kang Arul. Wish, mantul. Oke teman-teman. Lepas teman-teman, aduh, lepas, aduh. Ternyata newel teman-teman. Ini dia yang tadi lepas nih Kang Arul nih orangnya nih. Aduh, lepas gede banget teman-teman. Oke, jangan lupa like, comment, and subscribe. Masih banyak di teman-teman ya. Kita kedatangan Sehu. Ini deh. Halo. Gimana Bahule? Aduh, kedatangan Sehu Bahule nih. Kita ngambil babon katanya teman-teman sama Bahule. Come on. Oke, sambil lanjut video, jangan lupa like, comment, and subscribe-nya dulu ya teman-teman. Teman-teman, Kang Arul dapat tarikan. Mantap Kang Arul. Iya. Mantap. Tarikannya teman-teman. Kencang banget. Mantap. Iya, Kang Arul jadi Kang Arul. Iya teman-teman, lihat airnya, ini teman-teman. Iya, mantap, tarikannya, teman-teman bikin gemes, Sepertinya agak gede ya Kang Arul ya, lumayan lah ya. Iya. Guys, pepetnya guys. Ini pepetnya teman-teman. Ini pepetnya segede gini teman-teman. Buset. Wow. Tadi buyar teman-teman, lumayan. Wah. Buset. Iya. Oke, jangan lupa like, comment, and subscribe dulu. Kang Arul mana performanya dong? Mantap teman-teman. Aduh. Indah. Ayah Angga dapat lagi. Mantap.
Lubangnya mantap, receh juga lumayan Ayah Angga. Kita coba Ayah Angga performa. Tarik kayak Angga. Widih. Receh. Mantap performa. Oke. Jangan lupa like, comment, and subscribe channelnya Andi Mayuko Channel. Oke, makasih Ayah Angga. Guys, kasih tahu dulu dong. Salam-salam ya. Salam-salam nih. Si Kusman, Yasin. Oke teman-teman, makasih. Jangan lupa like, comment, and subscribe-nya. Saya menemukan anak ikan gabus. Sepertinya ikan gabus ini terdampar dan saya akan ambil, lalu saya pindahin ya teman-teman ya. Oke, kita mulai ambil. Bismillahirrahmanirrahim. Dapat teman-teman. Ini dia ikan gabusnya. Nah, ini dia teman ikan gabus. Oke teman-teman, ini ikan gabusnya. Ya, saya akan pindahin ya ke tempat yang lebih nyaman buat dia agar dia bisa gede dan bisa menghasilkan anak-anak yang banyak. Oke teman-teman, kita lanjut. Oke teman-teman, saya akan lempar gabus ini biar dia tetap hidup ya teman-teman. Gabus ini akan saya buang ke parit, rilis lagi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Goodbye gabus. Tadi ditutup harunya kan liang asup. Oke teman-teman, selalu mencintai alam kita ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Teman-teman, karena waktu udah sore, jadi kita sampai di sini dulu ya teman-teman. Dan saya temenin sama Ayah Angga, ada Kang Turi, di paling belakang ada Kang Arul. Oke teman-teman, jangan lupa like, comment, and subscribe. Walaupun pendapatan kita cuman beberapa ekor, tapi alhamdulillah sangat melelahkan. Dan jangan lupa juga mampir di channelnya Angga Oil ya, channelnya Angga Oil untuk yang suka gamer. Oke, jangan lupa like, comment, and subscribe. Terima kasih, selamat menonton.